Hello guys, welcome back to Zogam C2 channel. Nabonchauvin jana salam kahin bol e. Tuni nikho hi, keiho khoa LYC General Secretary pu in Gollhang Goulen in, in loupi tah chu it lheh ung uti ngai lheh jong leu hen tuni a hi. Thingna lui pulin thah don e kiti banga chun in lui hi kana phi uvin tua in thah sah ding hoitah RCC sah ding gon ahi jin. Tua hi ngailu cheng kache khom uva katoh nau. In nei tian kipan jal a an kong hin bolpi nau chu na veu ti sound chu. This is the vohthao. This is the vohthao. This is the vohphe. Yes, Hindu cha hi bu na guys ga ve ti mo khat de kong chu. Ipi ni nge. Nal chai. Wow, an kong so khom uva veu ti khat ve pi la. Ma LYC president pu he. Awai lang ve ji tung khat ve ve ga ve tung. Wow, mi. Guys, in hi na ve mai jeng lang, in hi lina lin jing hin tokta ina kisa, akeh khat hi, chilang hi choka kitchen room chan hin. Bana hi, chilang khu common room, sitting room tabanga na kimanga hin. Masanga in na kisa na hitan. Tulai khanga sah ding le ho sah sanga hi. RCC ho sah joh hi hung nom joh ahitan. Lai chi in kaphi ni kum 20 lhing jep lou na ti dam. 2005 kuma na kisa tan. Tukum 2024 kuma kiphi ahin. Asetna imacha umlouva kiphi ahi jeh chu. Ana ban na veu ti hi. Kum lai a in thah RCC khat post kigon ji ahi. Kiphi ahi. Bana tunia. Lhacha ho na veu ti. In nei nu na tun lhacha ho ta. Lhacha ho, lhacha ho tua hoi ta ne lai ta hi. Hoi ma hi, Lhasang houbung upa nu, ama kona hi seinom anei jeng la in 2005 a kisa chu, tukum 2024 kuma kiphi hi lunghelna. Tua hi nei lou din ipi hile. Khonung teng ka lunghel e ti hin sei thei. Ipi hile, seinom na nei le, sei o o. Ka kipa. Hi jeng e, kipa um e. Ole, ole. Le lang kei tung khat ve. Ma, tute, pute in sahna, in phitna a. In thah, in lui kiphit ding, in thah kisa ding mong ahi. Khang tapu a, khantou dungjuia thil kibol ahin. Acha. Nite cheng ho jong, ute cheng ho jong, tauvin ma he pi jong. Dam seh seh in lang. Ma hong he khosunga dinga tehse kanei sun u ma jong he ni. Ma ho bou hi ti jeng thei hitai tulai khanga dinga. Ha ne ne u lang. Ha ne ho.